Jeśli, jeżeli. Gdy się przemykasz szalony wśród stuleci, z ukrycia zerkam na ciebie z niepokojem. Bo jeśli droga, to tylko ta naprzeciw. A jeśli szczęście, to tylko to we dwoje. Czasu już więcej na bzdury nie poświęcaj, bo zwieść się dałeś iluzji po raz setny. Jeżeli radość, to tylko ta dziecięca. A jeśli smutek, to tylko ten szlachetny. Nigdy nikogo przenigdy już nie zawiedź. Niech szczera prawda oświeci twoją męskość. Jeśli zwycięstwo, to tylko w słusznej sprawie, bo to w niesłusznej jest odroczoną klęską. Już nie udawaj, że jesteś taki szary i na manowce wędrówki swojej nie idź. Jeżeli miłość, to tylko ta bez miary. A jeśli wiara, to nigdy bez nadziei. Wody. Myślą, że posiedli już wszystkie rozumy, a zaledwie przeszli przez szemrzący strumyk. Każdy z nich się czuje już pełnym człowiekiem, bo na drugą stronę przepłynął przez rzekę. Zaczynają patrzeć na życie z pokorą ci, co przepłynęli w pław słone jezioro. W zaczątku mądrości są już w stanie orzec, że woda przed nimi to wezbrane morze. A gdy je przepłyną, podziękują Panu za kolejną podróż w bezkres oceanu. Zza samego grobu, od świtu do samego zmierzchu, objawiasz sobą prawdę mi tę, że nieistotne jest na wierzchu, a najważniejsze jest ukryte. Iść więc przed siebie nie przestawaj na żadnym swego życia metrze, bo tylko nogi głaszcze trawa temu, kto ją swą stopą depcze. Wypada mi to dziś potwierdzić i to aż zza samego grobu. Życie silniejsze jest od śmierci. Miłość silniejsza jest od obu. Tak to już jest, mój przyjacielu. Dopóki się ostajesz żywym, zwycięzca ma przyjaciół wielu, zaś zwyciężony tych prawdziwych. I już ratunku nie ma dla tych, którzy rozstali się z nadzieją i co dnia mnożą sztuczne światy. Bo żyć w prawdziwym nie umieją. Czy będą o nas pamiętali? Gdy w modzie jest niepamiętanie, jedno mi jawi się pytanie. Czy będą o nas pamiętali, kiedy znikniemy hen gdzieś w dali? Ci, którzy tak się zarzekali, że bardziej już nie można było, że zawsze będą nas kochali miłością, co przerasta miłość.
Czy będą o nas pamiętali, tego doprawdy dzisiaj nie wiem. Ci, którzy czasem z nas się śmiali, bo jakoś nie umieli z siebie. Czy będą o nas pamiętali ci, co pytania zadawali, czemu ma krótką pamięć człowiek? Mądrą usłyszeć chcąc odpowiedź. Lecz wiem, ty przecież nie zapomnisz. Twoja intencja zawsze szczera. O tych, co pragną pójść do nieba, choć żaden nie chce z nich umierać. Czy będą nas pamiętali ci, co się z nami przechadzali pod bramy raju w dni złych przeżyć, kiedy się chcieli komuś zwierzyć? A jeśli tak, no to jak długo? Czy starczy niezachwianej wiary tym, którzy nas odprowadzali poza wieczności mglisty zarys? Czy będą o nas pamiętali w skrytości powiek opuszczonych ci, co nas z drogi zawracali, kiedy zagoszczą już w te strony? I czy gdy znajdą się w tym mieście, czy nie zapomną o swym słowie i krzykną, widząc nas, nareszcie? Wkrótce poznamy tę odpowiedź. Dziś proszę. Dziś proszę cię, byś dostrzec raczył, że spojrzeć nie znaczy zobaczyć, że choćbyś miał żelazne dłonie, to unieść nie oznacza donieść. Że choć pogrążysz się w zadumie, to wiedzieć nie znaczy zrozumieć. Że właśnie o tym milczą groby, że dotknąć nie oznacza zdobyć.